Khaphang ni takhu mkhu mma rao pha rao akhe pal rao, broi hapal kla hapal no joto no brom ri ye, Kchusoyang ni Isor ni mmung bai nrao no tuisa ou, akhe nrao no hazar bar salute khe ou. Aini chaya tong khe bo no kar ye khoma khe phi di. Akhe tini yo chámo tong mi khe bo no joto bai, akhe chung joto ni sahka wo Isor bai srabo re jani. No joto chung joto ni baoh panda wo Isor ni thing yo skang ther chumari sa ou. Isor bo purthimbi no maya ong ye se, bini bsala keha chouh chouh tongmo no bini kaya, bini mukti, bini dehor khe ye, bo Kalbari kros wo bung thoiphai ha. Tini yo bung thoiphaimo ni deing yo joto ha ni brouh rao pap khoma mai yag nai. Omor rangma mai nai ni baoh panda wo Jisu Khristo le bini saohmung phnuhkhaoh ye se, bera bsa ni saohslái bera ongphai ye, brouh ni yak wo sleing kongkhaoh ye, dugu kanda kongkhaoh ye se, bung le Kalbari kros wo be yag ha. Himba bung tre dophe ha phaiphi nai. Bung phai phuh le brouh kthar rao chouh se bung bai malai mai nai, himba chung dei papi, ang dei pap nang brouh bung bai malai ma khomota kroi ong nai se. Arphuh le ha wai ye, chrih ye pho, ka ye pho, tini kongrao ye tong pho, tini muhtoi husapai mai yang tong pho, nung sbo ang si ya hing yag khe le tong, ang kma samai ni. Are ong mi takhu rao, aini chaya no tong khe bo no skang wo nang thing yo khoma ang saing ou. Tini yo purthimbi raisa ching yagmo ni ching yo purthimbi le Adam bai Hoba ni saoh ching yo ta tang di hing yagmo no tang ye pap ni bthaima wo kláisoing ye, brouh rao lachai phai khe pap no ong ye thanng, himba pap ni khoma mai nai le Jisu Khristo ni dei se. Are hing ye chung no sasro samo dei tini yo chini rangma rao, chini bsaoh baro mokan no se Kchusoyang Isor ni thing yaphaih salai ja ye, phola wo duaila salai ja ye, chámung nungmung no chung khakchang ye khusi khe, salha ni mai mtui khoha nunglai pho khakchanglai ye nouhkhong khusi runggo khe tonglai naima ni yapri se lai nai ni baoh panda wo joto aini takhu mkhu mma mpha jati gusti akhe broi hapal kla hapal sani saba kla hapal joto no pal sai ou, bo aini page ni deing yo. Tini bo aini video nai tongnai, aini Facebook friend, aini YouTube wo nai tongnai, aini Instagram nai tongnai no joto no pho ang Kchusoyang Isor ni mmung bai khakchangmo ni hambai yaphaih ou. Tini chung dormo le bahala no onglai paimai ya no. Are phi pho chung dormo bahala onglai phimai ya nang pho, chung janja ni khathoimo Isor no duaila salai ye, jati yo gusti yo chung kau baha kau laha khe tonglai paimai nai. Chung kchal sampha joto aini video nai tongnai takhu mkhu rao, aini chaya tong khe skang ther no thing yo ang khoma saingphi ou. Tini yo Probhu Jisu Khristo ni maya chung thuhmo bai, tini yo chini jati ni sahka wo le chámung nungmung pho no chung kosto khe chá tong khe kmammo kroi khou tini lasing ye. Tini yo chung being dei khe banglai kto kto pho maising ja ya khou. Tini yo nouhba kraoh kraoh phai pho chung maising ya khou khe ye. Chung le jati yo ham mai ya khe, jati yo phaksa phak kroi sani dalidro khudro kláipai ye, ma kroi sani bo jati yo sunari di khe onglaipai ja ye, jati yo tuiphang tuidul tongnai kaham kroi phi nangmo bai, tini yo chung le bo zaga wo se tong khou. Chini phoji, chini yarung se bo ni samung. Tini yo chung nung chá ye phih ha ye nouhkhong alidra khe khaphang phurti khe tongnai rao sroh khe se tini yo chung Bible ni mkoih wo le Bible boi kthar wo soimo ni mote wo le ong tong khou mi. Are pho tini yo chung no asuh khe Isor maya ong ye, salbi yo bini khorang kchang bai chung no reing tongmo ni baoh panda wo se. Tini bodeima nouhba ktor, banglai ktor, watoi ktor. Tini yo biaram sning yama, ma se yama, nung yama, asari rao chini sahka wo kláiphai ya kho khe ye, chung no tuithe tongmo ni baoh panda wo skang ther wo chung janja ni khathoimo Isor ni thing yo khakchangmo kau salai na takhu rao. Tini yo chung le asuh khe ye bipodo toi dei tor ye tongmo zaga ni thoiphung yak ni chung no tuikhouh ye tong khou. Himba bini zaga wo le nai di, banglai ktor ktor phai ye, nouhba ktor ktor phai ye, toi dual busamo bai tini yo biaram sning ya maimo bai, nouh huh chihlai mai ya, bsa mtui chihlai mai ya khe ye, nouh baihkhlouh ye thoimo bai tini yo ma se ya ma nung ya kláisuhpai ye ma tongmo bai khe se, rangkhau poicha tong pho suk santi kroi khe ye, khaphang wo ma onglaipai ye se, ka kaulaipai ye se ma tongpai khou takhu rao. Tini yo bo se thaoh ya khou takhu rao. Waiha le Isor ni ging purthimbi yo kláiphai nai. Arphuh le hor ni watoi se souhphai nai chini sahka wo. Hor ni watoi souhphai phuh le chung brekhe khaihkhouh ye youhbai nai takhu rao. Bo se chung khathoimo bai chung drao tongnai. Chung janja ni khathoimo chini Isor ni thing yo. Hor watoi souhphai phuh pho chung drao tongmai nai. Thoiphung yak ni chung drao mai nai. chini jati yo hampanda mai nai, jati yo tuikhouhmo souhphai mai nai ni baoh panda wo bo kautma joto ni sahka ma sakhouh mi sei. Aini chaya tongnang mi khe nrao uaingsouh ye khoma khelai ja di. Bchi rungnai khna ni krung onglai ja ye nrao bo kauthai rao no khnalai ja di hing ye aini mma-mpha ni sorman, takhu mkhu ni sorman, joto jati gusti bungso ni thing yo ang skangther rao aini chaya no khoma saing ou. Akhe tini bo kaukti sarui hor jora wo Isor ni kau sanaima aini bsaoh praing rangma joto zaga wo Isor thui krung khaoh ri ye Isor bai maya rimo tong ou. Himba o maya no le kma phi, tini nung ma chaya ong tong pho, nung kangal ha ong tong pho, nung gorib ha ong tong pho, tuisalainaima tini yo chung bo no se ang kau sa ye ma sa ye ma rijam sei. Tini ang chá chuh ye, chápai mai ya, nungpai mai ya khe le, je khe tong pho kokroima brouh ya. Ang keha Isor ni samung wo plung naiha ya. Ang pho no dei papi ni brouh ja sei takhu rao. Are ong mi Isor chung no maya yagmo ni kautma. Isor le chung no chini saohthlai yo se thoiphai ha kros sahka wo. Bung chini baoh panda wo thoimo ni bsingma brouh rao ni sahka wo waiha le bini thui ni moilo mangna thanng ya khe ye, bo purthimbi hor ni, hor masa sua tui wa ye joto khamkle thanngma somoi souhphai nai. Abo sal wo tini yo chung brekhe drao nai, chung khathoimo bai chung drao nai, chungba brouh kthar de ongmai ha takhu rao, bo no se chung choungsuh nailai sna hing ye. Tini yo aini khaphang wo kau souhphaimo dei no tini bo kau no ang bo Facebook, Instagram, akhe YouTube bo dei yo ang sa ye ri ou, akhe aini chaya no bo no uaingsouh ye khoma khelai ja di hing ye. Aini jati gusti mma-mpha no joto ni thing yo, akhe Isor Probhu Jisu Khristo ni thing yo, nang thing yo khoma ang saing ou. Akhe nrao bo video no chaya khe, please pao ye ta thanng di, like khe di, akhe share khe di, comment khe di, khakchang ha joto no.